Number palinak si lai. Number palinak a khawngsin dawt hrimhrim dingin hnek hneknak a ti. Dawt hrimhrim dingin hneknak. Tu hi unau dawtnak kong kan chim cuahmah mi cu si. Dawt hrimhrim dingin hneknak. Ka von rel cang lai. Bible biacang kha si ko i ṭial duh hlah. Bible cang tu kha ṭial ko. Hihi a hramthawk te i biacah nan theihmi kha a si. Kan i dawt ton cio ding a si hi. Unau hna kan dawt caah thihnak in kan chuak i nunnak ah kan lut ti kan theih. Ahohmanh a unau a daw lomi cu thihnak ah a um peng. Johan kuat khat a ngan pathum a me 11 in 14 tiang. Khakha Bible caang a pekmi si pakhatnak ah ka van rel ṭhan lai. Dawtnak kan chimmi hi dawtnak sawhsawh a si lo i unau dawtnak a si. Okay. Dawtnak sawhsawh a si lo. Unau dawtnak a si. Ti hi aho paoh hi dawtnak nei lomi cu Bible nih a chim bantukin thihnak ah a um pengmi a si. Le nizan kha tampi kan chim ko cang i zumtu kan si ri hin nunnak kan neih bak khan ai danglam ngaimi chunglei ah theihpinak kan neihmi cu kan zumtu hawi va komhnak le anmah he i naihniamnak kha a si ko. Sihmanhsehlaw a caan a vong sau a vong sau i zei ruangah hin dah Vawlei nih a kan hip tuk caah maw, vawlei nih a kan nenh tuk caah maw, unau dawtnak zong a um kho lo, unau i remlonak te hna, unau i huatnak tu te hna hi maw a um. Le hika hin a bia kan hmuh cangmi ah khan a unau a huami cu lainawng a si ti kha a ti. Lainawngmi aho sin hmanh ah zungzal nunnak a um lo, an nei lo a ti hoi. Le hi cu hi pin lei ah hin kan hei rel lengmang rih lai. Ahopaoh hi dawtnak a nei lomi cu Baibal nih a chim bantukin thihnak ah a um pengmi a si. Mi zeimaw cu zei ah ka rel lem lo, a sinah zei ruahnak hmanh ka pu lo. Ka caah khual a si i i pehtlaihnak zeihmanh kan nei lo. Amah belte cu Cu keimah chunglei ah amah he vaa pehtlaih cia bantukin theihnak ka ngeih ahcun cu pa cu ka unau a si ti ka theih. Zeihmanh a ka rel lem lomi kha, a sinah zei ruahnak hmanh ka put lomi kha, ka ca i khual a simi i pehtlaihnak zeihmanh ka neih lomi kha. Sihmanhsehlaw chunglei ah hin maw amah he i pehtlai cia bantukin theihnak ka ngei ziar. Cucu chunglei ah amah he i pehtlai cia bantukin theihnak ka ngeih phot a si ahcun cu pa cu ka unau a si ko ti kan theih ding a si. Hi chunglei chunglei theihpinak kha zumtu vialte nih an neihmi chunglei theihpinak kha. Bawipa ka zumh hlan ah khan zumtu hna va komh duhnak le himnak hrimhrim a um lo. Atu ah hin anmah lei ah cu bantuk i vaa komh duhnak cu a um lo ahcun ka zumhnak cu a dik lo. A chan cu ahopaoh dawtnak ngei lomi cu thihnak ah a um peng. Atu ah hin anmah lei ah cu bantuk hipnak va komh duhnak a um lo ahcun maw ka zumhnak cu a dik lo. Zumtu ka si ka ti, Pathian fa ka si ka ti, nunnak ka nei ka ti ko nain zumtu hawi unau hna komh duhnak ngei lo, anmah lei ah hipnak zong pakhat hmanh nei lo. Cu bantuk i ka si ahcun ka zumhnak cu a dik lo a si ko. A chan cu ahopaoh dawtnak ngei lomi cu thihnak ah a um peng. Khakha a chan a ruang cu si. A hlan ah khan ka thi i atu zongah ka thi peng ko. Nunnak kan nei kan timi kha kan nei taktak maw? Cu nun kan neihmi nih cun amah lawng in a um kho ti lo i amah bantuk i nun a ngei vemi he khan i hittonhnak a um caah i komhnak a um caah cu bantuk komhnak i hittonhnak um lo ahcun nunnak ka nei ka timi kha a rak si lo kho. Tluk ruang i ningzah i va komh ngam hna lo khi si lo. Ningzah i vai thuhnawk bantuk khi si lo. Cuticun zumhnak cu dawtnak nih a fianter. Zumhnak cu zumhnak a fiantertu cu dawtnak a si. Zumhnak tak cu dawtnak fiang nih hin a langhter. Zumhnak tak cu dawtnak fiang nih hin langhter. Ahohmanh Pathian zumtu nih cun unau dawtnak a ngei. Pathian zumtu nih cun unau dawtnak a zumh le cangka kha nunnak a ngeih caah khan cu nun nih a ngeihmi dawtnak kha unau he i dawt kha si. Dawtnak a ngeih le ngeih lo a fian lo ahcun cu mi cu thihnak ah a um rih ti a fiang i zumlotu hna he i dannak a um lo. Dawtnak a ngeih le ngeih lo hi a fian lo ahcun cu mi cu thihnak ah a um peng rih ti hi a fiang ko i zumlotu hna hi i dannak a um lo ti ko. Ahohmanh a unau a huami cu lainawng a si. Lainawngmi cu zungzal nunnak ngeimi hrim an um lo ti nan theih. Kuatkhat Johan a ngan pathum he thei nga. Ka Bible caang ṭialmi si. Ahohmanh a unau a huami cu lainawng a si. Lainawngmi cu zungzal nunnak ngeimi hrim an um lo ti nan theih. Bawipa zumtu nih lai a nawn ding cu zumh a har ko. Bawipa zumtu nih lai a nawn ding cu zumh a har ko. Bawipa zumtu a unau a huami tu cu lainawng a si i lainawngmi zungzal nunnak ngeimi an um lo. A unau a huami cu lainawng a si. Lainawngmi zungzal nunnak ngeimi an um lo. Cu bantuk cun aho paoh zungzal nunnak ngeimi nih cun a unau a hua lai lo. A unau a huat lomi nih hin dawtnak a ngei ti a fianter. Aho paoh zungzal nunnak a ngeimi nih cun a unau kha a hua lai lo. A unau a huat lomi nih hin dawtnak a ngei ti kha a fianter ko. Unau huat lonak kha unau huatnak nangmah ah a um lo ah khan dawtnak a ngei ti cu a fianter ko ti. Ke nizan ah panga unau panga an um i pali cu ka dawt hna pakhat cu ka huat ti kha nizan ah kan rel cang kha kan chim cang kha. Kha pakhat te huat lawng zong nih khan nunnak a nei lo ti cu a fianter ko ti kha. Le a unau a huat lomi nih khan dawtnak a ngei ti cu a fianter a ti cu. Va dawt i phundang pi khin pipa ngai khin kan ruah men lai. Kan neihchiah vialte va pek dih hna. Kan ka chung rawl zong chuah i va pek hna ti phun lawng te khin maw nan mitthlam ah cuanter in va ruat lai u sih. A unau a huat lomi nih khan dawtnak a ngei ti kha fianter ko te. Atu ahcun unau huat umzia zeidah a si ti ruat u sih. Unau huat timi umzia hi zeidah a si ti ruat hna u sih. Thil cheukhat Pathian fale hna caah tuah onh a um kho i asinain huat hi cu onh a si lo. Pathian fale hna caah thil cheukhat tuah onh a um kho. Asinain huat hi cu a um kho lo ti. Unau pakhat nih cun a thintawinak dawhcah lo ngai in a langhter i ka thinlung nih a lawm lo ngai. Ṭhawlnak tlak sual a tuah hoi hna ahcun thinhung ngai in cu thil cu ka buaipi khawh. Unau pakhat nih dawhcah lo ngai thil a tuahmi ah khan ka thin cu a hong ngai. Ṭhawlnak tlak thil a tuah hoi hna ahcun cu thil cu ka buaipi khawh. Cu thil dawhcah lo ngai a tuahtu cu fakpi in ka chimhhrin zong a si kho, a ti. Sihmanhsehlaw unau ka huat ṭung ahcun zeitindah khamh ka si khawh lai? Dawhcah lo ngai i unau nih thil a tuahmi kong ah khan maw thinhawng ngai in cu thil cu ka buaipi khawh ko a ti. Dawhcah lo ngai i thil a tuahtu cu fakpi zong in ka chimhhrin khawh ko, ka chimhhrin zong a si ko lai ti. Asinain unau ka huat ṭung ahcun zeitindah khamh cu ka si khawh lai? Thinhunnak a um kho ko. Ingpuannak a um kho ko. Sihmanhsehlaw huat kha khun a piu lo. Huatnak kha a onh lo. Kha huatnak a nei ahcun zeitindah khamh ka si khawh lai ti. Kan thin a hung bak lai lo tinak si lo. Kan ing a puang bak lai lo tinak si lo. Kan thin zong cu va hong ko seh. Kan ai zong cu va puang ko seh. Sihmanhsehlaw huatnak cu a um ding a si lo ti hi. Zeicah? Kan ngeihmi nun kha dawtnak nun a si. Mi pakhat lawng huat zong hi Pathian fa a si lo ti a fiannak ding caah a za ko ti. Mi pakhat lawng va huat zong hi Pathian fa a si lo tinak caah hin a za ko. Fianternak caah hin a za ko ti. Pathian fa vialte hna chungah ummi nunnak hi a rum tuk caah unaupa le unaunu hna an dawt khawh dih hi a si. Pathian fa vialte chung ummi nunnak hi a rum tuk. Cu a rum tukmi nunnak ruangah cun unaupa le unaunu vialte hi dawt khawh dih a si. Pathian fa vialte hna ahcun cu bantuk dawtnak cu amah tein a rak um ko. Va cawn chom a si bak lo. Amah tein Adam ahcun Adam zia kha kan i chuahpi. Sihmanhsehlaw Khrih ahcun Khrih zia kha kan i chuahpi cang cu. Khrih zia kha kan i chuahpimi a si cang caah khan cu Khrih zia ahcun dawtnak kha a lulu in um cang. Siang siang ziama ti cun a len a piu lengmang. Di thawng sum Myanmar naingan go ti awk cu tung lo. Ke mun de than la. Pathian fa vialte chungah ummi nunnak hi a rum tuk caah unaupa le unaunu hna an dawt khawh dih hna a si. Pathian fa vialte hna ahcun cu bantuk dawtnak cu amah tein a rak um ko. Unau pakhat dawt le unau vialte dawt ah hin i dannak zeihmanh a um lo. Mi pakhat sinah le midang sinah ai khatmi dawtnak cu langhter a si. Amah zong cu unau a si caah dawt in a um a si ko. Minung tam lei nih umzia zeihmanh a ngei lo. Unau dawtnak hi unau vialte dawtnak a si. Unau pakhat nih unau dang pakhat cu fakpi in a huat ahcun unau dawtnak cu amah ah a um lo a si. Unau pakhat nih unau dang pakhat kha fakpi in a huat ahcun amah ahcun dawtnak a um lo. Hihi atu lio caan ah kan harsatnak ngan bik cu a si. Atu lio caan i kan harnak nganpi cu mah a si. Unau nih unau a fahter i a hlen i a huat chinchap ahcun zeihmanh ti khawh midang kan ngei lo. Maw Pathian, zaangfahnak langhter ko, hika ah hin khamh lomi a um ko hi ti dah lo cu. Unau pakhat nih unau dang kha a fah a fahter, a hlen, a huat chinchap ahcun zeihmanh hi ti khawh midang kan neih mim lo ti Pathian sinah khan maw Pathian hika ah hin khamh lomi a um ko hi zaangfah law tiah ti dah lo cu. Cuti ti awk cu kan um hnga maw unau lakah hin? Maw Pathian, zaangfahnak cu langhter ko. Hika hin khamh lomi um ko hih. Von ti awk dingin unau kan lakah hin tu hi kan um sual hnga maw? Unau huatnak fahter, hlen chinchap, a cut chapchap ahcun huat chih. Hihi lungfah awk bik zawn cu a si lo mei? Lungfah awk ngaingai cu si lo mei ti. Zumtu thar cu khamh a si maw ti theihnak ding cu unau hna a daw maw ti hi a si. Zumtu thar kha khamh a si maw ti theihnak ding ahcun a theihnak cu unau a daw maw ti hi si ko ti. A unau a hua cangmi paoh cu lainawng a si. Mi pakhat nih mi pakhat lawng that sehlaw hi vawlei i mi vialte si loin lainawng mi a si. A unau a huat ahcun lainawng a si ko i lainawng nih cun zungzal nunnak an ngei lo. Lainawn ti tikah hin Lai vanawn cu an nunnak bak kha va si ko cang, a dih ko cang. Le hi ka zeitindah kan chim lai tiah cun unau huatnak kha maw a duah zeiti paoh nan va cang seh, a duah zei thil paoh va tong seh ti leirawinak a rawhral ding kha kan thinlung in maw diriam ngai in a duah le zei paoh va tong seh, va sural men seh ti tiang i huatnak lungthin ngei kha lainawn timi cu va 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 dih bak ko cu. Lainawng nih lai an nawn mi cu an nunnak cu a lo thai bak ko cu. Cucaah cun a unau a huami cu lainawng a si ti tikah huat timi kong ah hin maw a duh na zei thil paoh va tong seh. Amah ca i chiatnak ding bak i tumtahmi ngei. Amah leirawinak ding ca i maw khuakhanmi nei. A rawhralnak ding ca i thil tuahmi ngei. Cu tluk tiang i huatnak nei kha. Lainawn timi kha. Kan thinhun lio le kan ingpuan lio ahcun i chawnh zong kan duh lo men lai. Kan i met tauh men lai. Sihmanhsehlaw huatnak kha cu ai tel ding si. Hi lai nawn timi cu zeidang te si. An nunnak a dih bak. A dong bak. Le cu bantuk unau huatnak neih kha a caah thil ṭhalo zong tong ding, a rawhralnak ding tumtahmi neih, a chiatnak ding tumtahmi neih, thil tuahmi neih, leirawinak neih. Cu tluk tiang i huatnak neih kha. Cu nih cun zungzal nunnak a ngei lo. Khatiang lungput na neih khawh ahcun cu bantuk tiang lungput nangmah um khawh rih a si ahcun unau na si lo. Atu ah hin Ka hram ah unau pakhat a ṭhu i unau a si ti ka theih. Amah lei i ka lungput ning cu a ṭha lei a si bak lo. Ka chunglei ah cun amah cu tongh i mualphoter ka duh. Cute lawng zong nih cun nunnak ka nei bak lo ti a fianter tawk ko. Amah kha tongh i mualphoter tiang duhnak ngeih kha. Amah lei ah cun ka lungput kha a ṭha bak lo. Tong i mualphoter tiang kha ka duh. Cu te lawng zong cu maw cu te lawng zong cu nih cun nunnak ka nei bak lo ti kha a langhter tawk ko. Kan unaupa nih hin nunnak a nei taktak maw nei taktak lo ti hi a kan khoih virhpi tu hi. Nangmah tein a ṭha lei i sersiam in koih tim hlah. Nunnak an nei taktak maw nei taktak lo ti hi a khoih virh. Mi mualphoter bak duh tong i mualpho ter bak duh chiatral ter bak duh tiang i huatnak neih kha nunnak ngeih lonak i a tette ahcun a za ko cang. Nunnak ka neih lo ning cu fianter dingah duhnak sual ngaimi hna unau tam deuhpi sinah nei dingin ka tuah len a hau hrimhrim lo a ti. Nunnak ka neih lo ning kha nunnak ka nei lo ti hei fianter dingah khan duhnak sual ngaimi hna cu nei in unau tampi sinah va tuah len a hau hrimhrim lo. Minung pakhat te sinah khan a za ko. Pakhat te sinah cu bantuk lungput le tuahnak ka neihmi kha a za ko cang. Kha nih khan nunnak ka neih lonak cu a langhter tawk ko cang ti. Unau pakhat te cung zongah cu bantuk duhnak chia kha ka ngeihnak nih cun Bawipa ta ka si lo ti a fianter tuk ko. Unau pakhat te cung zongah cu bantuk duhnak chia kha ka ngeih ahcun cu nih cun Bawipa ta ka si lonak kha a fianter tuk ko ti. Unau pakhat he i khipkhaknak kan ngei i asinain ka hua lo. I khipkhak cu um ko cu. Kan i khipkhak tawn ko hna cu. Sihmanhsehlaw kan i khipkhak i unaunu unaupa a lung ka fahter rua, a ngaih ka chiatter rua kan timi cu ngaihthiam kan i hal i a dong lengmang. A di lengmang. Ngaihthiam kan i halnak nih khan a hlan i kan i naihniamnak khan a kan naihter chin deuh. Hika unau pakhat he i khipkhaknak ka ngei i asinain ka hua lo. Ka duh lo zong thil tampi a tuah nain ka hua lo, a ti. A thinlung fahter khotu thil tampi cu ka ti, ka ti khawh ti ka thei. Asinain unaupa, fahter kan duhmi a si lo. Amah belte cu Pathian bia ngaih a hau i hi thil hna hi ka tuah a herh a si. Hi nih hin aan fahter lai ti cu ka theih. Asinain lamdang a um lo. Ka ti khawh deuh cang. Ka hihi Mathai 18 chung bia kha a von char te lai. Pathian ka relmi lawng kha ngai rih ko. I khikkhaknak an neih ah khan huatnak lungthin a ngei lo. Thil fak ngaimi, thil pipa ngaimi zong kha a cungah tuah ko lai. Sihmanhsehlaw ka hua lo. Le cu kong ah cun thil tuah ding a um. Thil ti ding a um. Kha bantuk phisinnak ding ah khan cu unaupa nih cun thil a tuah ding a um. Cu thil a tuahmi kong ah cun hihin na caah a fak kho men. Kaan huat ruangah si lo. Tuah ka duh ruangah fahter kaan duhmi ruangah si lo. Amah belte cu Pathian bia ngaih a hau i hi thil hna hi ka tuah a herh. Hi nih hin aan fahter lai ti cu ka theih. Asinain lamdang a um lo, a ti khawh. A thil tuahmi ruangah cun ka thin a hung kho lo. Sihmanhsehlaw ka hua kho lo. Fak ngai zong in ka sik khawh. Asinain keimah ah dawtnak a um. I khipkhak bu khan anmah ahcun dawtnak um ziar kho. I khipkhak bu khan. Huatnak si loin dawtnak a um. A um. Hi unau kongkau hi Khrihfabu sinah ka phanhpi khawh i Matthai 18 i a chim bantuk khan kha unau kongkau kha Matthai 18 bantukin Khrihfabu sinah a phakpi khawh cu an i khikkhakmi kong ah khan an kal lakah khan an i khikkhak cang caah unau pakhat nih unau pakhat kha a fahter cang caah fahtertu pa kha A unau a fahter ca khan a dirhmun a tlai kho ti lo cu. A dirhmun tlaih ṭhannak dingah khan unau pakhat nih khan Khrihfabu sin a phakpi cu. Cucu atu a hau. Pathian bia tlaih a hau. Lamdang um lo. Lamdang a um ti lo. Unau dirhmun kha a tlaih khawh lomi kha amah zawnruan a dirhmun tlaih ṭhannak ding caah khan Khrihfabu sin phak ti si. Khami khan a fahter khawh men. Kan kong hi zeicahdah Khrihfabu sin tiang a phakpi? Mual a ka pho a si. Ti lei zong an ai lak khawh men. Le kha lei kha cu tampi chim te lai. Khrih tak pum kong maw. Le sihmanhsehlaw amah zawn ruah ah si. Kaa tinhmi cu tai i amah hmun ah chiah ṭhan hi a si. Kaa tinhmi cu amah kha tai i amah hmun a lak khawh lomi a hmun te ah khan chiah ṭhan hi si, a ti. Ka thil tummi cu amah hlawh a si ahcun amah hmun ah chiah ṭhan cu ka duh bikmi a si lo ahcun unau ah ruah khawh ka si lo. Kha ka thil tummi kha amah hrawh a si ahcun amah ṭhatnak ding caah a si lo ahcun maw unau ah ruah khawh ka si lo. Amah hmun ah chiah ṭhan kha a dirhmun te ah dirter ṭhan kha ka duh bikmi a si lo ahcun unau ah ruah khawh ka si lo ee. Matthai 18 i unau nih khan Khrihfabu a chimnak chan cu unau tei a duh caah a si. Unau tei i a dirhmun a dirter ṭhan kha duh caah a si. Kha Matthai 18 bia kha. I khikhatnak pakhat le pakhat karlak a um tikah mi lungfahtertu unau nu unau pa kha a dirhmun a tlai kho ti lo. Le a lungfakmi nih khan cu unaupa unaunu a dirhmun a tlai kho lomi kha a dirhmun tlaih ṭhan ding kha duh biknak lungthin nei piak. Amah hmun ah chiah ṭhannak lungthin nei. Cuticun Khrihfabu sin phak a si. Cuticun unau khat i a dirhmun ah dirter ṭhan. Ka duhmi cu hrawh lei maw sersiam lei dah ti hi a si. Amah hrawh duh in Khrihfabu ka chim ahcun khamh a si a si rih lomi bantukin mah le mah kai hlawt a si. Amah hrawh duh in Khrihfabu kha ka chimh sual a si ahcun khamh a si rih lomi bantukin mah le mah ai hlawmi ka si. Keimah le keimah kai hlawt a si. Nunnak ka ngei cang a si ahcun aho unau hmanh ka hrawk kho lo. Zeitindah ka unau cu ka thah khawh lai? Hihi thil biapi ngaimi a si. Nunnak ka ngei cang ka ti a si ahcun aho unau hmanh ka hrawk kho lo. Zeitindah ka unau cu ka thah khawh lai? Hihi thil biapi ngai a si. I khikkhaknak a um zongah, thil pakhat khat ruangah i mithmai chiatnak a um zongah, maw unau huatnak a um a si ahcun a hmaan ti lo. Unau huatnak ai tel ahcun a hmaan ti lo. A dirhmun tlaihṭhannak ding caah amah kha teitu i zuam i a dirhmun ah chiah ṭhan ding tu kha duhnak ngan bik ah chiah i cuticun tawlrel ding a si kha. Unau i dawtnak hi zeidah a si? Paul nih zeitindah a chimfian? Kuatkhat Korin a ngan panga ah khan miṭhalo Paul nih Khrihfabu sin ah ṭhawl ding in a timi a um i zeiti hmanh in an ti lo caah kha Korin kuat khatnak ngan panga chung i mi kha a pa nupi he an um ṭi timi kha Khrihfabu nih zeiti hmanh in an ti lo caah Paul nih khan a von i thlak i Khrihfabu in ṭhawl ding Bawipa Jesuh min in a ti sahlawh dingin Satan sinah a pek. Bawipa Jesuh min in a tisa hrawh dingin Satan sinah a pek. Zia cucu a bia ai kal tung nan ti maw? Zia mipa cu a tisa cu hrawh a tim. A tisa hrawh ding ah cun Satan kut chungah cun na pek kan ti maw? Na tangah ka von chim ko lai. Pathian mithmuh ah Paul caah cun unaupa tisa hrawh ding in Satan hei pek cu thil ngaihchiat tlak a si lai dah. Zeicahdah hihi a tuah ko? A thlarau cu Bawipa Jesuh ni ah cun khamh in a um khawh nakhnga hi a tisa rak hrawh chung hi zungzal lotlaunak in khamh a si khawh nakhnga caah a si. Kha mipa kha a thlarau cu Bawipa ni ah khamh a si nakhnga zungzal lotlaunak lak in cun khamh a si nakhnga a tisa rak hrawh chung kha a si ti. A dih dong tiang ah Bawipa nih a thlarau cu kham in a um nakhnga zungzal lotlaunak lak in khamh a si nakhnga a tisa cu rak hrawh chung kha Cu ding ah cun Satan kut ah khan pek a si. Kha thil chia kha thil dawh lo ngai, zum lotu hmanh nih an ning an i zahpimi thil a tuah ngamtu, zumtu ai timi, unau ai timi pa kha a tisa cu hrawh sihmanhsehlaw a thlarau kha cu kham in a um i a himnak hnga ding caah Paul nih hin khati khan a ti. Hi thil ti dimtuai lo ngaimi theitlai cu Khakha Baibal caang ah unaupa nih a von ṭial chih lo nain Vei ah Korin kuat hnihnak a ngan pasarih a hme pakua 12 chung a si. Unau catialtu nih an ṭial tlaihmi ma si maw ka thei lo. Ṭial lo nain ziama hi ka ti ka zoh tikah mah chung bia ka si. Hi thil ti dimtuai lo ngaimi theitlai cu Korin kuat ni a ngan pasir a hme pakua 12 ah khan kan hmuh. Korin kuat khat a ngan panganak nih cun ngaihchihnak a run hrin cang. Cuticun Matthai 18 bantuk in Khrihfabu sin i phanhter hi amah hmun i chiah ṭhannak kha a si. Korin panga i ṭhawlnak zong hi cu bantuk ca ṭhiamṭhiam a si ti hi kan theih peng ding a si. Korin cakuat kha kan van rel hmanh lai. Korin kuat hnihnak pasarih pakua in 12. Nan ngaih kan chiatter hna. Nan ngaih kan chiatter hna caah hin kaa lawmh a si lo. Kaan ngaihchiatter hna i nan i ngaihchih caah hin kaa lawm. Ka von langhter lai. Cu bantukin keimah nih nannih sinah ka ṭial i kaan pek hna tikah khan a sualmi le sualpinak a tongmi a ingmi hna cherhchan in si loin nanmah ṭhathnemnak ding caah Pathian hmaika ah zaangfahnak thinlung in nannih sinah khan langhter awkah ka ṭialmi a si. Le khakha nanmah tein Baibal caang kha cu va rel te ko u. Ke Cuticun timi Matthai 18 cawn le a tangte kha ka van rel nolh ṭhan lai. Cuticun Matthai 18 bantukin Khrihfabu sin i phakter hi amah hmun i chiah ṭhannak kha a si. Korin panga i ṭhawlnak zong hi cu bantuk ca ṭhiamṭhiam a si ti hi kan theih peng ding a si. Kha bantuk thil tinak biaceihnak pipa ngai kan ti lai cu a ummi nih khan Korin khua Khrihfabu ah hin ngaihchihnak fakpi a chuahter. Fakpi in an i ngaichih. Khakha Paul nih hin a tummi si. Akhan cung i Joshua biaceihnak zong kha dawtnak i khah bu in a si. Joshua nih cun Akhan sinah ka fapa kaan nawl Jehovah Israel hna Pathian sinah cun sunparnak pe tuah. Joshua a ngan pasarih a hme 19 kha a nawl in a nawl kha Joshua nih khan a khan kha ka fapa kaan nawl ko. Jehovah Pathian Israel Pathian sinah cun sunparnak pe tuah. Zei thil dah na tuah? Ti dawtnak in a nawl. Joshua nih khan Akhan kha thil sual tuah pa kha Pathian nih lak lo ding a timi chaw amah caah ai lakmi pa kha cu ruang i Israel mi zong 36 maw 35 maw an thih phah kha an ral hmaika an dir khawh lo kha. Hi ah hin Joshua nih bia a ceih tikah a nawl tein a nawl dawtnak i khah bu in a si a ti. Akhan sin i bia a chim lio ah khan a thlarau cu unau dawtnak in a khat. Maw? A thlarau cu unau dawtnak in a khat. Joshua nih Akhan sin i bia chim lio ah mi nih a unau cu a thinlung in hlohthlau a tum a si ahcun cu unau cu a sual ngaingai a si zongah unau dawtnak hi zeihmanh a thei lomi a si. A thinlung unau hlohthlau a timhmi kha loral seh ti tumtahnak a neihmi kha a sual ngaingai zongah cu bantuk tumtahnak tiang kha neih ding si lo. Cu bantuk tumtahnak a ngei a si ahcun dawtnak hi a thei lunglung lo a si. Dawtnak hi zeihmanh a thei lo. Unau dawtnak kha zeihmanh a thei lo. Absalom a thi ah khan David cu a ṭap. I Absalom cu tapung a si nain fapa a si ṭhiamṭhiam ko. A pa that duhtu pa Absalom kha, a pa thah tumtu pa Absalom kha a thi ah khan a pa David cu a ṭap. Maw ka fapa Absalom, Absalom, zeicahdah nangmah ai ah keimah ka thi ko lo? Amah thah a duhtu a fapa kha a von thi ah khan nangmah ai ah keimah ka thi ko lo a ti ṭhiamṭhiam. David nih cun Saul thih kha a tuarpi i Absalom a thih ah khan a ṭap. Saul a thih zongah khan a tuar ngaingai kha. Amalek mi pa maw si kha Saul ka that law a ka ti ka thah a titu pa kha cungah khan David nih a chimmi bia kha zeitluk in dah Saul hi a tuarpi ti kha ah khan an Saul cu siangpahrang a rak si cang i Absalom cu a fapa doh hmang tawnmi kha a si i dohnak cu doh ding a si i tapung sinak zong hrem ding a si. Sihmanhsehlaw David cu a ṭah ding hrimhrim a si. Dohnak cu doh ding a si. Tapung sinak zong a hrem ding a si ko. Sihmanhsehlaw David cu a ṭah ding hrimhrim a si ko. Do cu do hau ko cu. Tapung cu hrem an hau ko cu. Sihmanhsehlaw diriam ngai le lungawi ngai i va hrem kha si loin maw ṭah ding cu ṭah ding hrimhrim a si. Lungawi ngai kan ti tikah hin Falam holh lei cu na ṭha lei khi sawh hoi. Ka lungawi tuk ti khi. Kannih nih cun lungawi timi cu diriamnak lei va cei seh va tinak lei khi si hoi. Unau pawl Falam lei hol deuh hol ve Falam lei deuh nih khan kha lungawi kha a ṭhat lei in rak i koih hlah u. A ṭhat lei kong kan chimmi si lo. Biaceihnak hi herh hmanh sehlaw a ti, mitthli a hul ding a si lo. Khrihfabu ah biaceih herhmi, ṭhawl herhmi an um kho. Zentail le ngunkhuai khawltu bantuk a ruahmi zong an um kho. Sihmanhsehlaw kha thil ah khan diriam ngai bu in maw lungawi taktak bu in a si ding si lo ti. Biaceihnak cu herh hmanh sehlaw mitthli a hul ding a si lo. Anmah kongah biaceihmi hna kongah khan e hi dirhmun i a va dir hi cu aw ti cunglei i amah zaangfahnak amah zawnruahnak kha mitthli a hul ding a si lo ee a ti bak ko. Unau hna, mitthli tel lo i biaceihnak a um a si ahcun cu nih cun unau dawtnak a um lo zia a langhter. Mitthli tel lo i biaceihnak a um a si ahcun cu nih cun unau dawtnak a um lo zia a langhter ee. Biaceih awk um ah hin diriam ngai phun i biaceih khi Anmah va zoh niam ngai i chuk zoh in va zoh i a phu tawk hrimhrim a si ti lungawi ngai va ceih ding khi si lo. Ka bantuk nih cun dawtnak a um lo zia hi langhter. Ngaihchiatnak tel loin sualphawtnak a um a si ahcun i unaunak an theithiam lo a si. Ngaihchiatnak tel lo i sualphawtnak um a si ahcun i unaunak hi an theithiam lo. Tisiknak, rawhralnak lawng a si ahcun dawtnak aa tel lo. Huatnak lawng a um a si ahcun lainawnnak a si i lainawngmi zungzal nunnak ngei an um lo. Okay. Ka zawn te hi cu ka van rel manh lai. J.N. Derby nih khan hi kong hi a chimfian ngaingai. Ṭhawlnak kong an hal i a chim hmasa bikmi cu ti. Misual ngaihthiammi nih misual ngaihthiam vemi hei ṭhawl ding tluk i thil ṭihnung thil rapthlak hi vawlei pumpi ah hin a um ka zum lo a ti. Ṭhawlnak kongah Khrihfabu in ṭhawlnak kongah an hal. Cu tikah cun a lehmi hna cu ngaihthiammi pa nih misual ngaihthiammi nih ngaihthiam vemi pa hei ṭhawl ding tluk i thil rapthlak zo lei holh cun thil ṭihnung ka hei ti ko hi. Hi vawlei pumpi ah hin a um ka zum lo. Ṭhawl ding hmanh kha ṭhawl ding tlak sual a tuahmi thawng in ṭhawl hmanh ah khan cu tluk i thil rapthlak cu vawlei pumpi ah hin a um ka zum lo ee. A hmaan bak ko a ti unaupa nih. Hi hna khi ṭihnung le ṭhalo hi a um lo. Cucaah cun Khrihfabu in ṭhawl herhmi pawl he lungsau ngaingai a hau lai tiah kan upa hrang nih rak ti tawnmi kha i hnawhnam ding si lo, lungsau ngaingai a hau lai. Hi nak i ṭihnung le ṭhalo hi a um lo. Hika hin a lungput cu na hmu maw? Ah, a lungput kha a kan cuanh ti cu. A lungput kha kan chim cang cu. Ṭhawl ding a va si zongah maw hi chunglei lungput ah hin mitthli hul loin Hi bantuk dirhmun i a va dir ko hi aw unau nu unau pa hi ti amah cung i uinak maw amah hnamionak lungput he sihmanhsehlaw biaceih cu a hau fawn ṭung. Bia von ceih a si tikah ṭhawl kha a si cang. Hnamionak lungput he amah uinak in amah zaangfahnak in a si lai ti hi a lungput hi a kan chimh. A lungput hi na hmu maw? Nunnak cu tongh in a um. Thil cu ti ding a si ko. Sihmanhsehlaw huatnak um ding a si lo. Huatnak ding chan a um ah maw, um lo ah maw, unau na huat ah hin unau na thah a si. Huatnak ding chan a um ah maw, a um lo ah maw, unau na huat ah hin unau na thah a si. Huatnak um ding a si lo ti. Biaceih herhmi a va si zongah huatnak he a si lai lo. Huatnak a um ding a si lo. Na huat ahcun unau na thah. Aho paoh unau a si le si lo theih ding ahcun nunnak a nei maw ti na hliah lai. A nunnak zohfian ding ahcun unau dang huatnak fiang tak a nei maw ti na zoh ṭhan ding a si. Ha. Aho paoh unau a si le si lo theih ding ahcun nunnak a nei maw ti kha na hliah lai. A nunnak zohfian ding ahcun unau huatnak fiang tak a nei maw ti kha na zoh ṭhan ding a si ti. A nunnak zohfian ding ahcun unau huatnak a nei maw ti kha na zoh ṭhan ding a si ti. Unau a si le si lo theihnak dingah nunnak a nei maw nei lo ti hliah lai. A nun zohfiannak dingah unau huatnak a nei maw nei lo ti kha si ṭhan. Cu bantuk cu a rak ngeih a si ahcun Pathian i mi a si lo i nunnak a ngei bal lo a si. Cu bantuk mi a si ahcun Pathian mi si lo, nunnak ngei bal lo mi a si. Dawtnak kal zong in thil kan tuahnak hnga lo i ralring u sih. Na unau cu fahter hlah. Cu nak cun i daw ton cio hna usih. Hliam nan peknak nih hin hnorsuanmi ṭhalo ngai a neih caah unau dawtnak nih hin aan ṭiantak naisiam ding a si lo. Ka nawl ṭhan lai. Hliam nan peknak nih hin hnorsuanmi ṭhalo ngai a neih caah unau dawtnak nih hin aan ṭian tak nai sian ding a si. Ka unau hoi hna a hliam tawnmi na si maw? Unau hoi hna kan hliam tawn hna maw? Unau kan hliam hna ah khan hnorsuanmi ṭhalo ngaingai a um. A hnorsuanmi cu unau dawtnak nih a kan ṭian tak. Cucu kan i ralring lai. Hihi i ralring a ti. Unau dawtnak nih aan ṭian tak ding hi nai sian ding a si lo. Pathian nih unau dawtnak cu kanmah ah a chiah cang caah i bawm in rian kan i ṭuanpiak khawh. Dawtnak hi Pathian nih kanmah ah hin a kan pek cu, kanmah hin a chiah cu. Cucaah unau kha i daw in rian zong kan i ṭuanpiak ko. Hi dawtnak hi caan a rauh deuh paoh le a karh deuhdeuh ding a si. A karh deuhdeuh ding a si a ti unaupa nih cun kannih nih cun a zor lei a panh. Caan a rauh deuh paoh le a karh ding a si tinak lakah a rau deuhdeuh, a zor deuhdeuh. Cucu kan si hi. Kan i let talam. Le kha vial ah khan kan donghter rih lai. Ka caan dih caah mei ah kan peh ṭhan te. Amen. Ni zong a lin, mit zong a ku lengmang ko tu hi. Keimah zong a ku bak ve. He lo te. Le Bawipa upatnak in kan dir lai i teinak a chiat paruk kha voi khat kan au lai. Au nau sih. Bawipa cu thangṭhat u, zeitintiah amah nih a tei cang. Khrih cu teitu a si. Satan cu a sung cang. Ralpa cu hrawh a si cang. Kalvari cu teinak a si. Cross cu teinak a si. Kan ṭhu hna lai. Ke, tuzing ah kan donghnak zawn te kha hi dawtnak hi caan a rauh deuh paoh le a karh deuhdeuh ding a si, a ti. Kan unau pa nih cun caan rauh deuh le karh deuh ding a ti. Kannih nih cun a rau deuh kan zor. Le cawnpiaknak kan theih cangmi ah khan dawtnak cu thilnung bantuk a si a ti. Dawtnak cu a ṭhannak hnga ding caah cawm a hau a ti. Le cawmnak kong ah khan a chet panga a kan chim i e kan cawm lo tuk caah si lai cu. Dawtnak a ṭhan a karhnak hnga ding caah cawm a herhmi kha kan cawm lo tuk caah si lai cu. Khrihfabu ah hin mah i kaltak te hna, mitchinh hnacheh cawn te hna, i sersiam te hna, komh nuammi si te hna tiin pakhat kha si kha panga a chet panga kan chim i le dawtnak a karh a ṭhannak ding cawmnak ding caah khan le cucu unau lakah kan tlacham deuh a si lai. Le a tang kan vun rel cang lai. Hi ah hin dawtnak cu zeidah a si ti kan theih. Kan caah a nunnak a peknak ah hin kannih zong nih unau hna caah kan nun kan pek ve ding a si. Johan kuat khat a ngan pathum me 16. Hi ah hin dawtnak cu zeidah a si ti kan theih. Kan ca i a nunnak a peknak ah hin Bawipa nih zeitindah a kan dawtnak cu a langhter. kan caah a nunnak a peknak ah hin a langhternak cu kan hmuh. Dawtnak a langhnak kha kan ca i a nunnak a peknak ah khan dawtnak cu a langhnak kan von hmu colh. Cucaah kannih zong nih unau hna caah kan nun kan pek ve ding a si ti. Unau hna caah hin kan nun kan pek ve ding a si. Hi ah hin kan unau hna nih an herhmi kongah kan unau hna nih zeizei maw taksa lei ah chambaumi an ngei ah maw harnak an ton ah maw thil pakhatkhat bawmh herh an ton ah maw cu ahcun kanmah zong hi i siang in an caah i pek ve ding kan si. Dawtnak cu zeidah a si set ti i theih cu a har ngai i asinain Bawipa nih kan caah nunnak a pek ahhin dawtnak cu kan theih khawh. Dawtnak cu zeidah a si set ti i theih hi a har ngai nain a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan ca i a nunnak a peknak ah hin kan theih khawh. Dawtnak nih Bawipa cu kan caah a nunnak a pekter. Cuticun dawtnak cu kan hngalh. Kannih zong nih unau hna caah kan nunnak kan pek ve ding a si. Unau hna sinah khiar ngai, unau hna sinah i hun lo ngai. Hihi a poinak cu si. Unau hna dawt cu unaupa le unaunu vialte an tlamtlinnak hnga ding le an rian ṭuanpiak dingah mah i hlawt hi a si. Ka nawl ṭhan lai. Unau hna dawt cu unaupa le unaunu vialte an tlamtlinnak hnga ding le an rian ṭuanpiak dingah mah i hlawt hi a si. Mah i hlawt. A herh a si ahcun an caah kan nunnak pek zong kan i manh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih vawlei thilri nei sehlaw a herhtu a unau cu hmu peng ko buin a zaangfahnak cu langhter duh hlah sehlaw zeitindah a unau herhbaunak kha a hmuh ko, a unau kha herh ti a theih ko. Cu a herhnak cu a hmu peng ko bu khan a zaangfahnak cu langhter duh hlah sehlaw zeitindah Pathian dawtnak cu amah ahcun a um khawh hnga? Unau herhpoinak, unau herhbaunak muko ṭung bu ah i sum in maw um pengmi kha zeitindah Pathian dawtnak cu amah ah a um khawh hnga ti. Johan kuat khat a ngan pathum he 17. Ka Bible caang pek. Vawlei lei i herh ngeimi a unau herhbau i a ummi zaangfah fawn ṭung lo cu. Johan nih cun zeitindah Pathian dawtnak amah ah a um khawh lai a ti. Vawlei lei i herh ngeimi, herhbau i a ummi a unau zaangfah fawn ṭung lo kha Johan nih cun zeitindah Pathian dawtnak cu amah ahcun a um khawh lai? Unau dawtnak amah ah zeitindah a um khawh lai a ti lo i Pathian dawtnak amah ah zeitindah a um khawh lai a ti deuh. Unau dawtnak zeitindah amah a um khawh lai ti lo. Pathian dawtnak zeitindah amah a um khawh lai. Amah nih khan Pathian ka dawt a timi kha lih. Cu Pathian hei dawtnak cu a mithmuh ah a unau herhbau in um ko nih a dawt khawh ṭung lo ahcun zeitindah Pathian dawtnak cu amah am khawh lai? Hihi zei ruangah dah Pathian dawtnak cu unau dawtnak a si i unau dawtnak cu Pathian dawtnak a si. Pathian nih hin amah le kanmah karlak ah amah kan dawtnak a langh khawhnak hnga ding caah mi a kan chiahpiak. Amah kan dawt ko ti kha a langh khawhnak hnga ding caah kan Pathian kan dawtnak cu a langhnak hnga ding caah hin kan hmai ah kan karlak ah hin a kan chiahpiakmi um. Pathian dawtnak cu unau dawtnak a si i unau dawtnak cu Pathian dawtnak a si. Unau hna daw lo hmanh u si law Pathian ka dawt, ka unau hna daw lo hmanh ning law ka nu le ka pa ka dawt tiah mah le mah i hlen ding a si lo. Unau hna daw lo hmanh u si law Pathian ka dawt. Ka unau hna daw lo hmanh ning law ka nu le ka pa ka dawt hna tiah mah le mah i hlen ding a si lo. Unau pa le unau nu hna i pehtlaihnak hi khoika i rami dah a si? Unau nu le unau pa kan i pehtlaihnak hi khoika in dah a rat? Vawlei thil in maw va rat? Vawlei in maw ai sem? Unau nu le unau pa i pehtlaihnak hi vawlei in a ra lo. Vawlei in ai semmi a si lo. Pathian daw lo, unau daw lo hmanh ning law, ka nu le ka pa ka dawt hna hei ti te hna kha. Unau daw lo hmanh ning law Pathian ka dawt hei ti te hna kha mah le mah i hlen a si. Unau pa le unau nu hna i pehtlaihnak hi khoika i rami dah a si? Nu le pa in a rami a si. U le nau hna he kan i pehtlaih lo ahcun nu le pa he zong in kan i pehtlai lo ti nak a si. Unau hna kan zawn ruah hna lo ahhin nu le pa dawtnak kan hlawt a si. Kannih cu Pathian in a chuakmi kan si ti kha. Peter cakuat ah khan a rawk khomi thlaici in hrin nan si lo, a rawk kho lomi Pathian bia in hrin nan si ti te hna kha kan hmuh cu. Ka dawtmi ka fale hna, bia lawng in i daw hlah usih. Leilawng zong in i daw fawn hlah usih. Tuahsernak le ti taktak in i daw deuh hna usih. Hihi a nawl pekmi cu a si. A Fapa Jesuh Khrih kan zumh ding a si i cun a nawl pek ningin kan i dawt tonh cio ding a si. Johan kuat khat a ngan pathum, me 18, cun a me 23 kha bantuk dangdang kha van um lai i van chim deuh te lai. Hi a nawl pekmi cu a si. A Fapa Jesuh Khrih kan zumh ding a si i cun a nawl pek ning in kan i dawt tonh cio ding a si. Johan kuat khat pathum 18 cun hme 23 nak kha cu. Pahnih si kha. Hihi Pathian nih ti hrimhrim dingin a kan hneknak cu a si. He Pathian nih ti ding hrimhrim in a kan hneknak cu a si. I dawt hrimhrim dingin hneknak timi khawngsin chung ta kha si cu. Kan zumh hnu ahcun kan dawt ding hrim a si. Pathian nih cun dawt hrimhrim ding in nawl a kan pek i dawtnak cu a kan pek fawn. Dawtnak a kan coter hmasa i cuticun i dawt tonh cio dingin a kan hnek chih cang. Ka Pathian nih cun dawt hrimhrim ding in nawl a kan pek i dawtnak cu a kan pek fawn. Dawtnak a kan coter hmasa i cuticun i dawt tonh cio ding in a kan hnek chih cang. Kha tahchunhnak ah kan fale hna hi ei khai maw zei maw kan von cawkpiak hna ah khan a niang deuh lei asiloah pakhat khat hei ti ko usih. Cu kan cawkpiak hna mi kha an tan an i neih cang. Le mah kha na u cheu ve, na nau pe ve kan ti. A u pek ve awk le a nau pek ve ding kha kanmah nih amah a kan pek hmasa. Amah kha kan ngeihter hmasa. Cu dih nungah a u pek ve, a nau pek ve kha kan fial i cu kan pek hmasami a ngeih ciami cu a pek ve hna. Cu bantuk cun kan unau hna kan dawt khawhnak dingah hin Pathian nih cun maw cu dawtnak cu a kan pek hmasa a kan coter hmasa ti. Cucaah i dawt ding hrimhrim in a kan hnek chih cang. Unau hna kan i dawt awk a si ti hi Pathian bia nih felfai tak in a chim. Kha dawtnak kha a kan pek hmasa, a kan coter hmasa, cucu Pathian bia si. Kan i dawt awk a si ti hi Pathian bia si. A bing te le tin maw chim lai ci. Kan upa pauk mithi pauk kha tinṭan hmasa bik kan neih ṭum i Halkha hi kai. Johan an pathum he 16 chung bia kha lak i sermon a pek. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a pek timi kha Pathian bia cu relmi cu si. A sermon tikah a sermon a sermon dingmi a duhnak a chim hnga dingmi cu theih a si ko. Le sihmanhsehlaw a chim ah khan Pathian nih vawlei hi a daw lo. Pathian nih a dawtmi cu a fapa kha a si ti kha a chim sual. Cucaah cun kan upa hrang kha nih khan a ṭhuat colh bak ko i zeicahdah Baibal ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun a pek a ti komi cu zeicahdah Pathian nih vawlei hi a daw lo na ti? Na chim duhmi cu kan theih ko. Pathian nih cutin a bia a ti ahcun cucu ti ding si. A ti. Khakhan ka pal a ti lo ahcun tinṭa zong kan ngol lai ti bak. Cucaah unau hna kan i dawt awk a si, kan i dawt ton ding a si ti hi Pathian bia si. Pathian bia ning te khan chim. Pathian bia chim kan tummi kan chimfiannak ding caah Pathian bia kha kan von kuaih vak tawn ahcun a hmaan ti lo. Hihi Pathian nih ti ding hrimhrim ti hrimhrim dingin a kan hneknak cu a si. Kan zumh hnu ahcun kan dawt ding hrim a si. Pathian nih cun dawt hrimhrim dingin nawl a kan pek i dawtnak cu a kan pek fawn. Dawtnak a kan coter hmasa i cuticun i dawt ton cio ding in a kan hnek chih cang. Cuticun atu ahcun dawtnak a kan pekmi cu hmangin a nawl pekmi cu zul in kan i daw tot cio lai. Leika hin von chim deuh ta ka duhmi cu cucu pek cia si. Pek cang kan si. Kan unau kan dawt khawhnak dingah hin Pathian nih dawtnak a kan pek hmasami cu hmangin unau dawt ding kha a nawl pekmi bia cu si. Le sihmanhsehlaw zei thil kong man an kan ti kho taktak lo. Kan ti kho ngaingai ko. Pathian bia si kan theih ko. Sihmanhsehlaw kan ti kho taktak fawn. Cucaah tuan deuh zong ah ka chim cang. A ti kho taktak tu pa hi a kan pekmi cu si kan pa nih. Cu ti kho tu pa kha kanmah in hin a thil ti khawhnak kha amah nih zeikip a ti khawhmi kha dawtnak ruangah a nun zong ai pe khawhmi kha kanmah hin a cangh nakhnga ding caah cu ahcun kan Bawipa hin kan hei ap i Bawipa hi hmun kan pek ding kha keimah ah hin nangmah nih tuah na bia cu a si van le vei le rawk hmanh sehlaw ai thleng lai a rawk lai na bia cu biatak a si ka theih ka zumh tuah khawhnak ka nei lo Bawipa nangmah nih keimah nih tuah ko ti hi hika chungril taktak hi Bawipa hi na hlam i Bawipa hi na ken ahcun a tuah ko a ti hrim bak. Amah tuahmi kha na thazaang chuah zong a hau ti lai. Mi fawi tein ngaihthiamnak pek zong hi Pathian biatak kan theihmi hmangin le amah thawng ngaihthiam pek khawh zong hi a si. Le cucu tlolh tukin kan um cio. Unau dawtnak a chim tikah hin hi zong hi nangmah le keimah nih hin kan tlinh taktak lai lo ti. Sihmanhsehlaw a bia hi ṭha tein na thei cang. Cawnpiaknak bia hi na ngaih ve bak cang i na theih ve bak cang caah hin hehe nangmah ta keimah ta a si khawhnak hnga ding caah kan theihmi cu a tak a si khawhnak hnga ding caah kan Bawipa hi hmun kan pek a hau ko lai. Amah hi kan i rawih hau ko lai. Kanmah ah dawtnak a chiah cang i cuticun atu ah hin a sining ding tein fahter lo le piatkuat loin dawtnak cu hmanchuah dingah ruahnak hleice kan hman ding a si. Ka nolh ṭhan lai. Kanmah ah dawtnak a chiah cang i cuticun atu ah hin a sining ding tein fahter lo le piatkuat loin Dawtnak cu hman chuah dingah ruahnak hleice kan hman ding a si. Kha palinak donghnak si. Cun panganak si cang. Dawtnak a taknak ti. Dawtnak a taknak. Okay, ka von rel colh ko lai. Ka dawt le hna i daw cio usih. Dawtnak cu Pathian in a si ṭung i ahopaoh a dawtu cu Pathian hrinmi a si. Pathian a thei fawn. Ahohmanh a daw lomi nih cun Pathian a thei lo. Pathian cu dawtnak a si ṭung i Johan kuat khat a ngan pali a hme pasarih in pariat. Ka Bible caang pekmi si. Ke tanglei ka von rel lai. Zei ruangah dah kan i dawt ton lai? Dawtnak cu Pathian sinin a si caah ahopaoh a dawtu cu Pathian hrinmi a si i daw lotu nih cun Pathian a thei lo. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak hi Pathian sinin a rami a si. A kan hrin ah khan dawtnak cu kanmah hin a tuh. A kan hrin ah khan dawtnak cu kanmah hin a tuh. A hlan ah khan cun hi dawtnak hi kan ngei lo i atu tu ahcun kan ngeih cang. Pathian sin ah rami a si. Kan dihlak hin kan i dawt ton cio khawh nakhnga Pathian hrinmi vialte sinah pek a si. Unau vialte i dawt khawhnak ding ca kan i dawt ton khawhnak ding ca hi Pathian nan hrin a simi paohpaoh cu cu dawtnak cu a kan pek chih. Kanmah hin thlaici tuh bantukin a tuh. Cakha Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme 22 23 te hna kha rel chih u law lamkaltu 13 33 34 te hna kha rel chih u law na kan Pathian hrinmi kan sinah ei kap kha. Ke ahohmanh Pathian hrinmi nih cun nunnak a ngei. Johan nih cun hi nunnak hi amah Pathian hrim kha a si i cun cu Pathian cu dawtnak a si ti a kan chimh. Hi ruangah hin ahopaoh Pathian hrin cangmi paoh nih cun hi dawtnak amah ah chuahpinak in ai telmi cu a nei. Tuzing zong kan chim khah. Adam ah kan i chuahpimi cu sual zia kha si ko. Amah Adam ziapi kha si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fapa Khrih he a kan hrin ti ah hin kan i chuahpimi cu dawtnak cu si cang. Cu chuahpi zia cu kan nei. A zia in ai tel cang a kan hrin ah khan. Ti hi kan unau pa nih hin van chim ko cu. Amah ah chuahpinak in ai telmi cu si. Johan nih hin a cakuat ah hin dawtnak a khoih i a sullam cu Pathian sinin nunnak kan comi hi dawtnak nun a si. A cakuat ah hin dawtnak a khoih cu. Thawngṭha ah khan cun zumhnak a si. A cakuat ah hin cun dawtnak si cang. Cu dawtnak cu a hmaan i a ṭha i Pathian cu dawtnak a si caah Pathian sinin kan comi nunnak hi dawtnak nun a si ṭung i Dawtnak cu a hmaan i a ṭha i Pathian cu dawtnak a si caah. Ahohmanh Pathian hrinmi nih cun hi dawtnak hi amah ah a neih i a hmasa bik ah unaupa le unaunu hna lakah a run lang chuakmi a si. Pathian nih nangmah ah dawtnak a tuhmi kha a langh hmasa biknak cu unaunu le unaupa sinah a lang chuak hmasa a ti hi. Kha dawtnak kha. Kha dawtnak nangmah ah a tuh in a tuhmi nai chuahpimi ah ai telmi kha a langh hmasa biknak cu unaunu le unaupa sinah a si. Kan dihlak hin cu dawtnak cu kan i neih, kan neih cio caah kan i dawtonh kho hna. Kan i dawttonh cio lo ahcun khuaruahhar a si deuh lai. Upat ngai bu i kan lu khun in Pathian fale hna hi kan i daw tonh kho kan ti. Maw? Upat ngai bu in kan lu khun in Pathian fale hna hi kan i daw tonh kho kan ti. Nunnak atu ah kan neihmi hi a tharmi le ṭhawng ngaimi a si i Pathian nih i dawt ton dingin a kan ti hlan ah dawtnak cu a kan pek hmasa. Pathian nih i dawt ton dingin a kan ti hlan ah hin dawtnak cu a kan pek hmasa. Pathian in a chuakmi kan si bantukin i dawt kan cawn ding a si. Herhnak a um a si hoi hna ahcun kan unau hna caah kan zeikip hi pe kho ding pe kho dih dingin kan i timh cia ding a si. Pathian in a chuakmi kan si bantukin i dawt kan cawn ding a si. Herhnak a um a si hoi hna ahcun kan unau hna caah kan zeikip hi pe kho dingin kan i timh cia ding a si. Ka dawt le hna, Pathian nih a kan dawt tuk caah hin kan i dawt tonh cio awk a si. Ahohmanh nih zei caan paoh ah Pathian a hmu bal lo i sihmanhsehlaw kan i dawt ton ahcun Pathian cu kanmah ah a um peng i a dawtnak cu kanmah ah tlamtlinter a si. Johan kuat khat a ngan pali, a me 11 in 12. Hi caang nih hin i dawt ton le Pathian dawt ai pehtlaihnak a langhter. Kannih nih kan i dawt ton cio ahcun Pathian dawtnak cu kanmah ah tlamtlinter a si. Phundang in kan chim ahcun Pathian cu kan daw nain cu dawtnak cu langhter dingah Pathian nih unau tampi sinah a takin kan hmannak ding a kan pek cang. Ka von nolh lai. Kannih nih kan i dawt ton cio ahcun Pathian dawtnak cu kanmah ah tlamtlinter a si. Phundang in kan chim ahcun Pathian cu kan daw nain cu dawtnak cu langhter dingah Pathian nih unau tampi sinah a tak i hmannak ding a kan pek cang. Kha dawtnak hmannak ding kha unau tampi sinah khin hman dingah a tak i hman dingah a kan pek. Cuticun hi unau hna nih hin Pathian dawtnak cu a tak i canter dingah caan rem a kan pek. Pathian dawtnak cu a taktak i canter dingah unau hna sin hman dingah caan remcang a kan pek. Pathian na dawtnak cu i uahpi hlah. Unau hna dawt hi cawng deuh. Mi nih Pathian a dawtnak aa uahpi ahcun beel lawng men a si i mi nih Pathian a dawtnak cu unau dawtnak ah a lang chuak deuh mi a si. Pathian ka dawt, Pathian caah cucu khakha ka tuah, cucu ka pek ti porhlaw ngai i a ummi pawl hi beel lawng men an si. Pathian a dawtnak cu a langh hmasanak a langh hmasa biknak ding caah unau sinah a lang chuak ding a si a ti. Cu unau sinah cun Pathian a dawtnak kha a langhter lai. Atu ahcun Pathian nih dawtnak kanmah a chiahmi cu thei in kan rak zumh cang. Pathian cu dawtnak a si i ahohmanh a dawtnak ah a um pengmi paoh cu Pathian ah a um peng i Pathian zong amah ah a um peng. Johan kuat khat a ngan pali a hme 16. Pathian ah ka um ti hi chim len hau loin unau kan dawt ahhin Pathian ah kan um i Pathian zong kanmah a um ve ti ko. Hi caang khat chungah hin Pathian cu dawtnak a si ti hi voi hnih a chim. Pathian cu dawtnak a si caah unau hna dawt dingah le dawtnak ah um peng dingin a kan duh. Pathian ah kan um ti i chim a hau lo i dawtnak i kan um ahcun Pathian ah kan um a si deuh. He unau hna dawtnak ah tuzing kan chimmi ah khan dawtnak timi kha unau hna dawtnak kha a zeikip a caan kip ah hin a phunphun in na va langhter lai tinak si lo. A herhnak ah khan a langhnak um ko lai i sihmanhsehlaw unau huat lo kha unau huatnak na ngeih lomi kha dawtnak na rak ngei cu si cang ti kha tuzing ah kan chim. Unau na huat lomi kha dawtnak na rak ngei cu si cang ee. Huat awk tlak thil a tuah zongah na hua kho lo. A thil tuahmi ah khan cun zei kan ti lai, na ing zong a buang kho men, fakpi zong chimhrinnak cu na nei kho men. Asinain na hua lo. He dawtnak timi he zeiti pipa i tammi pi va langhter ṭualmal ding hi chimnak si lo cu. Cuti kan ti tikah a herhnak ah khan a lang lai cu. Pathian ah kan um ti i chim a hau lo i dawtnak i kan um ahcun Pathian ah kan um a si deuh. Le hika ah hin dawtnak nih cun kanmah he aa tlam dawtnak nih cun kanmah he a tlamtlinh cang. Biaceihnak ni ah cun ralṭhatnak kan ngeih khawhnak dingah hi vawlei ah hin mah amah a um bantukin kannih zong kan um ve cang caah hin kha hi ah hin a biapi ngaingai ti kan unaupa nih hika zawn biaceih ni ah ralṭha tein kan um khawhnak dingah ralṭhatnak kan ngeih khawhnak ding caah Hi vawlei ah amah a rak um bantuk te khan kan um ve cang caah hin amah cu zeitindah um? A dawtnak in khat peng in a um ko cu mah cu. Cucaah hi unau i dawt tonnak ah hitin a karh cuahmah a karh cuahmah unau dawtnak ah a tluang ciammah ah khan maw biaceih ni ah hin ralṭha tak i kan dirnak hnga ding caah ralṭhatnak kan ngeihnak hnga ding caah a lam a si ti kha a kan chim. Cun dawtnak ahcun ṭihnak a um lo. Dawtnak tlamtling nih ṭihnak a hloh i ṭihnak ahcun hremnak a um caah ṭihnak ahcun hremnak a um caah sihmanhsehlaw cucu dawtnak nih a hloh ti. Ṭihnak kha dawtnak nih a hloh ti. A ṭih rihmi cu dawtnak ah tlamtlinh a si rih lo. Johan kuat khat ngan pali me hlei sarih hlei riat. Hi bia hna sunlawi ning hi na thei maw thei lo ti cu ka thei lo a ti. Kan unau pa nih hin zeitluk sunglawi in dah a hei hmuh khawh hnga? Hi bia hna sunlawi ning hi na thei ma thei lo ti cu ka thei lo ti. Khrih biaceihnak hmai ah cun ṭih lo i kan um khawhnak ding Baibal ah hin a chimnak um chun a si. Khrih biaceih ni ah ṭih lo i kan um khawhnak ding a lam a chimmi um chun cu maw hihi si ti unau dawtnak i tlamtlin dawtnak i um peng kha cucu Khrih biaceih ni ah ṭih lo te i kan um khawhnak ding caah a lam a si e a um chunmi lam pakhat te cu hi si ti kan unau pa nih hi ti a ti lio ah lam dang in maw kawl i tim lai si Khrih biaceih hmai i ṭih lo tein ralṭha ngai na dir khawhnak he lamdang in maw kawl i tim lai ci. Te a lam um chun pakhat te si. Khrih biaceihnak hmai ah cun ṭih lo i kan um khawhnak ding Baibal ah hin a chimnak um chun a si. Johan i biathli a kan pek chinmi cu dawtnak i um peng ding hi a si. Johan nih biathli a kan pek chinmi cu dawtnak i um peng ding hi si. Ahohmanh dawtnak i a um pengmi cu Pathian ah a um peng. Cuticun kanmah ah hin dawtnak ser tlamtlinh a si i cun biaceih ni ah cun ṭih loin kan um kho lai. Biaceih ni ah ṭih lo i kan um khawhnak ding caah dawtnak unau karlak ah dawtnak i um peng, dawtnak tlamtlinnak hmun ah dir peng. Cucu biaceih ni ah ṭih lo i kan dir khawhnak ding ah lam a si ti a lam um chunmi te pakhat a si. Cuticun dawtnak lawng dah ti lo cu unaupa le unaunu hna lakah hin lungthin dang pu hlah u sih. Dawtnak thinlung hmunkel ah chiahnak an ṭhatnak ding sang bikmi cu kan ruah ding a si. Nahchuahnak le huatnak um hlah seh. Dawtnak lawng um ko seh. Kanmah lei ah cu bantuk i i dawhmerh cu a va hlawk ve. Okay. Roma ngan 12 ah khan a hme pariat ah khan dawtnak hlei in zeidang lei va ba hlah u ti kan. Hi bia hi keimah ahcun ka ruat tuk. Ka lung ah hin ka ruat lengmang tawn. Dawtnak hlei in zeidang lei va ba hlah u. Kha, ka ka zawn te ka ka nolh ṭhan lai. Cuticun dawtnak lawng dah ti lo cu unaupa le unaunu hna lakah hin lungthin dang pu hlah u sih. Dawtnak thinlung hmunkel ah chiahnak an ṭhatnak ding sang bikmi cu kan ruah ding a si. Nahchuahnak le huatnak um hlah seh. Dawtnak lawng um ko seh. Kanmah lei ah cu bantuk i i dawh merh cu a va hlawk ve. Ke, hika lei ah hin fak in kan i dawh merh a hau ko cang lai hi. Hakha vial ummi khua 20 le khua khat i ummi Khrihfa Zeitik maw ni ahcun kan sinak pumhlum dihlak pi hin pi hi dawtnak ah a um lai i dawtnak zong kanmah ah a um fawn lai khati i dawh meknak kan neih tikah hi lei kapi i dawh meknak kan neih tikah a zei mani tikah cun kan sinak dihlak pumplumpi ah hin dawtnak um lai dawtnak zong kanmah um fawn lai cuticun hi vawlei ah kan um lio hrimhrim ah hin ṭihnak vialte kan ṭhawl dih lai. I dawt lo ruang i maw lungchung tein i zeuhnak, lungchung tein i zenhnak, ṭihnak ummi kha. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun cu vialte cu a hloh dih. Hi vawlei hrimhrim ah hin a ti. Hi vawlei kan um lio hrimhrim ah hin ṭihnak vialte cu kan ṭhawl dih lai. Ngaingai te ti ahcun tahchunhnak chim a si lo. Kan unau hna nih herhpoi ngaimi maw an neih. Cucu an herhnak zawnte cu von chomhbor awkah von pek awkah hin kan ti kho bak mi te si. Sihmanhsehlaw kan ti lo. Kanmah le kanmah kha maw kan i ṭhim, kan i su. Cucu kanmah le mah hngalhnak thinlung ah khan thiang ti lo cu a ṭi bak lo. Khakha ka tuah lomi khakha ka ti khawh dingmi te si ko mi ka bawmh lo kha aw. Hi ka hin a thiang ti lo. Ye. Kan i dawt ahcun kan ṭih lo i dawtnak kanmah ah a um ahcun Khrih biaceihnak hmaiah ralṭhatnak kan ngei lai. Hi nunnak nih hin unau hna lakah rian a ṭuan lai i ṭihnak cu a kildeng tiangin kan ṭhawl lai. Maw? Hi dawtnak ah unau vialte i dawt tonnak ah kannih nih culei i kan i dawh merh ahcun culei cu kan hui ahcun hi nunnak nih hin unau hna lakah rian a ṭuan lai. Ṭihnak cu a kildeng tiangin ṭhawl a si lai. Thiang Thlarau theitlai dawtnak cu biaceihnak ni tiang i tlaihṭhat in a um lai. Thiang Thlarau theitlai dawtnak kha biaceihnak ni tiang in tlaihṭhat in a um lai. Galati panga ui Thiang Thlarau theitlai i chimmi kha. Khakha biaceih ni tiang tlaihṭhat in um lai. Biaceihnak ni ahcun ṭih loin kan dir lai. A chan cu amah a um bantukin hi vawlei ah kan um ve cang caah. Thihnak zong ṭih lo, Pathian zong ṭih lo, ṭihnak tel loin um cu khuaruahhar a va si lai dah. Ṭihnak hrimhrim tel lo. Pathian zong ṭih lo. Ṭihnak tel lo i um cu khuaruahhar va si lai dah ti. Unau dawt hi Pathian dawt a si ti kan theih cang i unau hna kan dawt ah hin Pathian kan dawtnak cu tlamtlinter a si. Pathian kan dawt kan ti unau kan dawt lomi kha maw a tlamtling nei sei lo. Unau hna kan dawt ah hin Pathian kan dawtnak cu tlamtlinter a si. Cu bantuk dirhmun tiang cun unau hna kan dawt hna ah hin kan thinlung ah unau hna ṭihlonak kha kan ṭhanter a si. Kan thinlung ah unau hna ṭihlonak kha kan ṭhanter a si. Unau hna he naihniam tak i i phuhrunnak um lo te i ṭhutdir le tonlen ṭinak a zeikip kong ah maw harnak maw fawinak maw a zeikip kong ah i theihpi khawhnak. Hika ah hin thil i kawp in a kalṭimi cu na hmu maw? Pathian dawt cu unau hna dawt a si. Unau hna ṭih lo cu Pathian ṭih lo hi si. Pathian dawt cu unau dawt hi si. Unau hna ṭih lo cu Pathian ṭih lo hi si. Pathian dawt ding ahcun vawlei ah hin unau hna dawt a herh a si. Pathian dawt ding ahcun hi vawlei ah unau hna dawt hi herh. Atu ah unau hna kan dawt hna ah hin anmah ṭihnak a lo i zeitik ni ah maw cun Khrih biaceihnak hmaiah Pathian ṭih loin kan dir te lai. Unau hna kan dawt ah hin anmah ṭihnak a lo. Cucaah zeitik ni ah maw cun Khrih biaceih ni ah Pathian ṭih loin kan dir te lai. Unau hna a dawmi hna lawng nih biaceih ni ah ṭih loin dir khawhnak an nei lai. Ka Johan cakuat ah khan ther le phang in kan umnak hnga lo, ṭih le phang in kan umnak hnga lo, biaceih ni ah a hmaika khan ṭih le phang in kan umnak hnga lo ti kha Johan cakuat ah khan a um cu. Mah zong nih Bible ah von lak ve ko. Ṭihnak an neih ti lo caah hihi khuaruahhar thil a si. Mi nih Pathian ka dawt i unau hna tu cu ka huat a ti ahcun milih a si. A hmuh khawhmi a unau a dawt ṭung lo ahcun a hmuh khawh lomi Pathian cu a daw kho lo. Hihi amah sinin nawlpek kan comi cu si. Unau daw timi nawlpek kha amah sinin kan comi si. Ahopaoh Pathian a dawmi nih cun a unau daw seh. Johan kuat khat a ngan pali a hme pakul in 21. Johan kuat khat a ngan pali a hme 20 in 21. Ahopaoh Pathian a dawmi nih cun a unau daw seh. Johan nih hin unau hna dawt hi Pathian dawtnak a si ti a kan chimh. Kan hmuh khawh pengmi kan unau hna kan dawt ṭung lo ahcun zeitindah kan hmuh khawh lomi Pathian cu kan dawt lai? Pathian kan dawt ahcun unau hna kan dawt hna lai. Hihi Pathian sinin nawlpek kan hmuhmi cu a si. Unau dawt ti hi Pathian sinin nawlpek a si ti. Cucu a nolh lengmang hi. Ka pe cuahmah lai. Pathian nih a kan pekmi nunnak hi dawtnak nun a si. Pathian nunnak ah sual hlah ti lei lawng ruat loin daw tuah ti lei thei fawn ṭung lo kan si ding a si lo. Pathian nunnak ah sual hlah ti lei lawng ruat loin daw tuah ti lei thei fawn ṭung lo kan si ding a si lo. Daw tuah hei ti lei kap kha cu thei fawn ṭung lo. Sual hlah ti lei kap lawng thei. Daw tuah ti lei kap kha theihmi nei fawn ṭung lo. Cucu kan si ding a si lo ti. Cu hlan ah khan sual hlah ti lei kan uar i cu he ai tluk cun atu ah daw ti lei kan zoh ṭhan ding a si. Sual hlah ti he ai tluk te khan atu ahcun daw ti lei khi kan zoh ṭhan ding a si. Pathian nih a kan dawt hmasa i kanmah ah dawtnak a chiahmi hmang cun unau hna kan dawt hna a si. Atu thawk cun dawtnak a si lomi lei kha kan i ralrin ding a si. Dawtnak a si lomi lei kam kha kan i ralrin ding si. Atu thawk cun a ti. Na unau sinah cun unaupa, unaunu, hi thil ah hin kan fahter zong a si kho men, a nuam ka ti a si hleng lo i Pathian le nangmah ruang lawngah ka timi a si na ti peng a herh cang lai. Cucu zei bia sullam dah si hnga ti zong nan ti men lai. Tiah a donghnak le fiang te lai. Ti khan ka van rel rih ko lai. Nikhat cu kalchuah i thawngṭha chim cu a herh ngai in na thei. Na nu le pa nih cun an in senh lo i elhnialnak nan ngei. Thawngṭha chim cu a ṭha ko, sihmanhsehlaw dawtnak phung cu na buar ding a si lo. Unau tampi hna nih hmaan hi an duh ngai lioah dawtnak lei belte cu dirhmun ṭhalo ah an chiah tawn. An lungput cu a hak tuk i a hmaan lei ah an kal tuk i dawtnak lei an chambau fawn. An lungput cu a hak tuk. A hmaan lei ah khan an kal tuk. Sihmanhsehlaw dawtnak lei ah cun an chambau fawn ti kha a von chim ko hi. Cuticun dawtnak phung bual loin Pathian nawl ngaih kan cawn ding a si. A nu le a pa nih thawngṭha chim kal a duhmi, kal chuak i thawngṭha chim a duhmi an thlauhmi kha Kha kong ah khan na lung an tuai men lai. A tangah a von fianter te lai. Cuticun dawtnak phungbual loin Pathian nawl ngaih kan cawn ding a si. A hramthawk tein dinnak kan cawn ding a si i asinain dawtnak kan hlohthlau ding a si lo. Hi thil hi an i tluk a herh zia na hmu thiam maw? Dinnak a ramthok tein dinnak kan cawn ding a si i asinain dawtnak kan hlohthlau ding a si lo. Hi thil hi an i tluk a herh zia na hmu thiam maw? Zumtu no nih cun a ti ding cu a ti ding hrim a si i asinain dawtnak kalning bual lo dingin ai ralrin ding a si. Zumtu lo nih cun a ti ding cu a ti ding hrim a si. Sihmanhsehlaw dawtnak kalning bual lo dingin ai ralrin ding a si. Midang hna he an i rem dih theng lai lo. Asinain lungput nem le dawtnak i khat a si ding a si. Midang hna he khan an i rem dih theng lai lo. Sihmanhsehlaw lungput nem le dawtnak i khat a si ding si. Pathian bia hi nangmah he i tlak ningin chim rem hlah. Cu he ai rual in dawtnak cu kan zulh ding a si. A pakhat ah a pakhatnak ah nawlngaih. Cu he ai rual in dawtnak a pakhatnak ah nawlngaih. Cu he ai rual in dawtnak. Kan lak i mi tampi hna hi hi lam ding ah hin kan kal ka zumh. Pathian fale hna testimony hi i alnak thawng nganpi le lungput ding lo ngai he aa cawh a si ahcun kan sungh a si bak lai. Ke akha a dongh lei ah khin von fianternak ding kha a um lai. Tunai lungawṭawm ngai ding, mi lungtuai ngai ding phun a ummi te kha a donghnak lei ah von fianternak um te lai. Le hi vial hin kan ngol rih lai. A caan dih ai. Jesuh cu Bawipa a si. Amen.